الله أكبر، الله أكبر. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ТӀавафу вадагӀалда хадур гьаризе суннатлъулел жал. ТӀавафу вадагӀги, нилъер бицан тӀавафу вадагӀ щиб жояли, гьеб буго къо-мех лъикӀалъул тӀаваф, гурищха? ТӀавафу вадагӀги, гьелда хадуб балеб суннатги бан лъугӀараб мехалъ, суннатаб буго, риччараб заман бугони бихьиназе ва руччабазе батӀалъи гьечӀого КагӀбаялда жанире лъугьине ва гьениб жаниб как базе. Гьадин буго Мугъни абулеб цинги тӀехьалда. Имам ХӀалимияс буго, КагӀбаялда жанив лъугьараб мехалъ, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас бараб бакӀалда как базе тӀалаб гьабизе. Гьебги нуцӀихъа жанив лъугьараб бакӀалда, цинги имам ХӀалимияс абулеб буго, гьеб тӀавафу вадагӀалда цебе гьабилилан. Хирияб буго, КагӀбаялда жанив лъугьараб мехалъ, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас бараб бакӀалда как базе тӀалаб гьабизе. Гьебги буго, нуцӀихъан жанив лъугьараб мехалъ, дандбитӀараб къедалда аскӀоб, къедалдасан лъабго латӀалъ нахъегӀан. Гьениб жаниб гьари дугӀа гьабизеги лъикӀаб буго, гьелъул рахъ-рахъалдеги вуссун. ТӀакӀго гӀорхъолъа араб куцалъул гъунки гьениб жаниб бугони ва жанире унаго къватӀир рачӀунаго цоцазе зарал кколеб хӀал бугони, гьениб жанире инчӀого рукӀине хириябги бугиланги буго. Гьеб нилъер щолеб жо гуро ханчӀ. ХӀижруялда жаниве гӀемер лъугьун, гьенир какал разе ва дугӀа гьабизеги суннатаб буго. ХӀижру ккола доб КагӀбаялъул нуцӀабу рахъалъул хибитӀахъун кколеб, цинги нуцӀабу рахъ бахун, цинги бугеб къед буго доба, жанихъун цинги цо гьадин карантӀи бахун гьадин къед буго, сверун, КагӀбаялъул цо рахъалда. Гьаб къед бахун жанихъун рахъалда, абула ХӀижру ИсмагӀил. Гьеле жанир лъугьун цинги суннатаб буго, хасго гьеб КагӀбаялда жанире лъугьине риччалареб заманаялда. ХӀижруги КагӀбаялдасан бугелъул, гьенив жанив вугев чи КагӀбаялда жанив чи вуго. Гьенив жанивги лъугьун, хушугӀалда ва хӀузуралда щванани, гомогалда гъоркь чӀун гьари дугӀа гӀемер гьабила. Мултазамалдеги вачӀун, гьениб Аллагьасда гьари дугӀа гьабизеги суннатаб буго. Мултазам буго КагӀбаялъ нуцӀалдаги чӀераган вачӀ бугеб букӀуналдаги гьоркьоб бугеб къед. Суннатаб буго гьелъул къедалда керенги чехьги цузабун, къедалда кваранаб кӀаркьенги лъун, тӀадехун рорхун кӀиябго гъежги хъаталги къедаги чӀван Аллагьасда гьардезе. Мултазамалда бакӀ щолеб хӀал гьечӀони, гьедин КагӀбаялъул цогидаб бакӀалда гьабизе бегьула. КагӀбаялъул къедалда кверал чӀван дугӀа гьабулев чиясда лъазе ккола, кинабго дугӀаги, гьариги, хӀелиги букӀине ккола гӀицӀго цохӀо Аллагьасда. Гьениб гьабулеб жо буго гьеб КагӀбаялъул баракаталдалъун Аллагьас дугӀа къабул гьабиялда хьулгун гьабулеб жо. Гьениб квер чӀваниги, КагӀбаялда цинги сверун, нилъ свериги, цинги КагӀбаялда доб ХӀажарул Асвадалда нилъеца баиги, цинги гьеб КагӀбаялда кверал цинги чӀвайги, КагӀбаялдасан жо къварагӀун гьабулеб жо гурелъул, доб буго Аллагьасдасан гьабулеб жо. Гьарулеб жоги Аллагьасдасан букӀина. КагӀба буго Аллагьас хира гьабураб бакӀ, хира гьабураб цо бугеб махлукъ жиндир, доб хирияб бакӀалда Аллагьасда гьарделел руччагӀарев нилъ, доб КагӀбаялдасан нилъер къварагӀараб щибниги букӀунаро. Гьениб гьабулеб жо буго КагӀбаялъул баракаталдалъун Аллагьас дугӀа къабул гьабиялда хьулгун гьабулеб жо. Гьениб гьабизе бегьула жиндиего бокьараб динияб бугониги, дуниябияб бугониги дугӀа, гьаб дугӀа гьабуни хирияб буго: «اللهم رب هذا البيت العتيق أعتق رقبتي من النار وأعذني من الشيطان الرجيم ووسواسه». МагӀна: Я Аллагь, гьаб цебегосеб рукъалъул БетӀергьан, дуца дир габур тархъе жужахӀалъул цӀаялдасан, дуца дунги цӀуне жиб рахӀматалдасан рикӀкӀад гьабураб шайтӀаналдасан ва гьелъул васвасалдасан. Халатаб дугӀа гьабизе бокьарасе гьениб гьабулеб жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасда бачӀараб дугӀаги буго цоги: «اللهم البيت بيتك والعبد عبدك وابن أمتك، حملتني على ما سخرت لي من خلقك حتى سيرتني في بلادك وبلغتني بنعمتك، أعنتني على قضاء مناسكك، فإن كنت رضيت عني فازدد عني رضا، وإلا فمن الآن قبل أن تنأى عن بيتك داري ويبعد عنه مزاري. هذا أوان انصرافي إن أذنت لي، غير مستبدل بك ولا بيتك، ولا راغب عنك ولا عن بيتك. اللهم فاصحبني العافية في بدني والعصمة في ديني وأحسن منقلبي وارزقني العمل بطاعتك ما أبقيتني واجمع لي خيري الدنيا والآخرة إنك قادر على ذلك». МагӀна: Я Аллагь, гьаб рукъ дур рукъ буго, Гьав лагъги, ай живха, дур лагъ вуго, дур лагъасул васги вуго. Дуца дун вачана, дуцаго, дурго халкъалдасан дие мутӀигӀ гьабураб жоялда тӀадги рекӀинавун, жеги дуца дун вачана дурго шагьаразде, дуца дун дурго нигӀматалдалъун гьаниве щвезеги гьавуна. Жеги дуца дие квер бакъана дирго манасикал тӀуразаризе, хӀеж тӀуразаризеха. Мун дидасан разилъаравлъун ватанани, БетӀергьан, дуца жеги цӀикӀкӀинабе разилъи. Дурго дидасан разилъи цӀикӀкӀинабе. Мун дидасан разилъун ватичӀунани, гьанжегӀаги дуца дие цӀоб гьабе, Аллагь, дир рукъ дуго рукъалъан рикӀкӀалъичӀого, гьелдасан дун унеб бакӀги рикӀкӀалъичӀого. Гьале дун нахъе ине заман щун буго, Аллагь, дуца дие изну кьолеб батани, батӀияб жоялъухъ мунги хисичӀого ва дур рукъги хисичӀого. Дудасанги, дур рукъалдасанги хьулги буссинчӀого. Я Аллагь, дуца дида цадахъ битӀе дир черхалъе сахлъи ва дир диналъе цӀуниги, ва дуца берцин гьабе дун вуссунеб бакӀги, ва дуца дие ризкъилъун кье цинги дуего тӀагӀаталдалъун гӀамал гьабизе. Дуца дун нахъе тарабгӀан заманаялъ, ва дуца дие данде гьабе дуниялалъулги ахираталъулги кӀиябго лъикӀлъи, хӀакълъунго мун гьелде хӀалкӀолев вуго. Гьелда хадуб жиндиего бокьараб жоги гьарун, дугӀаги гьабила ва хирияв аварагасдаги салатги битӀила. Масжидул ХӀарамалда жаниве лъугьанщинахъе кӀочон течӀого игӀтикафалда чӀезе ниятги гьабила. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго. ХӀайзалда яги нифасалда йиги чӀужуялъ гьаб кинабго гьари-дугӀа Масжидул ХӀарамалъул ракьандаги чӀун гьабила, гьение жание лъугьинчӀого. ЛъугьинчӀого гьаб нахъе унеб мехалъ дугӀа, гъолъие тӀавафги тӀад гьечӀелъул холда. ТӀавафул вадагӀ гьабидал, гьелда хадуб гьабулеб суннатаб кӀиго ракагӀаталъул какги бан, КагӀбаялда аскӀоб гьабулеб дугӀаги гьабун, Замзамалъул лъимги гьекъон лъугӀидал, масжидалдасан къватӀивеги вачӀун, дове гьаниве вуссичӀого, Маккаялдасан къватӀиве вахъизе тӀалаб гьабила ва гьелда хадуб гьесие гьенив чӀезе бегьуларо. Гьаб буго тӀавафул вадагӀалдаса хадуб мех. Маккаялъул ахирисел рукъзал тун къватӀирехун ворчӀараб бакӀалда гурони. Инаго, гьадин нухаса унаго гьабулеб жо гурони, чӀун, цинги гӀодов чӀун, цинги Маккаялдасан гьелъул ахирисел рукъзал тун къватӀирехун рахъараб мехалъ, бокьараб бакӀалда кигӀан мехалъ чӀананиги, гьезул къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀаваф холаро. Къай данде бакӀари гӀадаб, ва гьеб бухьи щула гьаби, ва гьелъие квар боси, нухда кваналъе къваригӀунеб жо тӀалаб гьаби гӀадаб, сафаралъе къваригӀунеб хӀажатаб жоялъе гуреб цогидаб жоялъе тӀавафул вадагӀ гьабурав чи Маккаялда чӀанани, гьесул тӀаваф хола ва гьел цӀиясан гьабизе тӀалъула. Ну, сапаралда унаго гьерес гьечӀеб жал, гьаричӀого гьерес гьечӀеб жал, къай бакӀари гӀадаб гьел жал гьаризе бегьула, цехун рикӀкӀад жал гьаризе дова чӀезе бегьула. Цинги гьединго нилъер, цинги букӀуна доба, масалалъе, къватӀив вахъана мун, цинги гостиницалъ къватӀив рахъал чӀун, автобус рачӀинегӀан чӀун вукӀун дура, гьадин автобусалда рекӀун гурони, рилълъахъун унжи гурлъ бас нахъе. Дун рачӀинегӀан чӀарабги гьеб кинаб жо, гьелъул цинги гӀорхъолъа араз гӀемер заман гьечӀони, гьелъул къварилъи букӀунаро. Унтарав чиясда ваккизе яги хобалде зияраталъе иналдалъун ва щиб бугониги сафаралъул хӀажаталъ гуреб жо тукадас босанани, гьелдалъунги тӀавафул вадагӀ хола. Фаризаяб какалъул заман тӀаде щун гьелъие къамат гьабидал, гьеб как баялдалъун ва рекӀунеб жо тӀаде къайлъун гьеб бухьулеб, къачӀалеб халатаб бугониги заман бахъиялдалъунги тӀавафул вадагӀ холаро. Замзамалъул лъималъул хӀакъалъулъ баян. Замзамалъул лъим баккараб гъуй буго КагӀбаялъул къедалдасан 38 натӀалъул манзилалъ. 38 натӀ гьеб кколаха 19 метр гӀанси жоха. Гьеб баккиялъул вакъигӀат хъван буго тӀахьазда гьадин. Жинда Аллагьасул баккараб къагӀидаха вакъигӀатул лъугьа-бахъин. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв Ибрагьим аварагас цалул авлахъалда тола жиндаго чӀужу Гьажар кодоб кколеб гьитӀинаб лъимергун, ай ИсмагӀил аварагун. Гьелъ Ибрагьимида гьикъула, гьаб дуца гьабулеб жо Аллагьасул амруялда гъоркь бугеб жо бугищ абун. Жий гьаниб бакӀалда тей, цалул авлахъалда тей. Аллагьас малъун гьабулеб жо бугищ гьикъула гъой гӀадамал балагье Гьажарил. Гьесги абула, гьеб Аллагьасдасан бугин абун. Цинги гьелъ абула, гьедин батани ниж гьанир гӀадада хвезе гьечӀилан. Гьеб бакӀ букӀуна Адам аварагас бараб КагӀба рукъ бугеб бакӀ. Гьебги букӀуна биххун салиги тӀаде бачӀун, бахчун. Бакьулъ ккун буго, тӀасанги биххун хутӀараб жо, салул бакӀ гьечӀо, салуца бахчун букӀуна КагӀба. Лъимер къечон гӀодизе рекӀараб мехалъ, Гьажар лъим цӀехезе яхъула ва Сафаялде тӀаде яхун, Сафа доб гохӀ гьанже доб, гьанже жаниб ккезе мухъ доб, тӀаде яхун сверун ялагьула, Марваялде тӀаде яхун гьединго сверухъ бихьулеб бакӀалда лъим бугодаян ялагьула. Лъимералъул гӀоди цӀикӀкӀидал гьей екерараб бакӀалда сагӀю гьабулеб мехалъ бихьинал хӀажизаби рекерула. Гьеб буго, ай, екерараб бакӀ, гьедин буго гьелъул бачӀараб къагӀидаха. Гьедин гьей йикӀадго, гӀодулеб мехалъ лъимералъул букӀунеб гӀадаталда гьекъон, гӀодор хӀатӀазул ургьдул кьабулеб бакӀалда баккула лъим. Лъимер гӀодор мехалъ бегарал лъимаца хӀатӀалъул лъазар мехалъ гьабаласа баккун батана цинги гьаб, цинги ИсмагӀил аварагасул хӀатӀалъ баккула лъим. Гьажарица ячӀун гьеб лъим салулъ тӀибитӀун унеб бихьараб мехалъ, квераз цалиги борхизабун, хӀорги гьабун, зум-зум абула. Гьезул мацӀалъ чӀа-чӀа яги данде буссе, данде буссе абураб магӀнаялда. Гъодо баккун вачӀун тӀагӀун инехъе бугин гъоб салулъе, кигӀан хехго лъим инареб, ва инехъе бугин хӀинкъунха. Гьеб лъим тӀоцебе баккидал дагьаб букӀуна, хадуб гӀемерлъула. Цинги гьеб бакӀалде тӀаде рачӀуна гочар, гъоб лъимги бугеб, цинги лъим гьечӀеха гӀумруялъул аслуго, гьеб мехалъ цинги гъолъул санагӀатаб бакӀ лъугьунаха. Цинги гьеб бакӀалде тӀаде рачӀуна гочарулел гӀадамазул къокъа ва гьез гьарула лъим бугеб бакӀ батидал гьанир жалги чӀезе бегьиларищилан. Гьез гьениб рекӀел ккола, гьездасан лъугьуна Макка шагьар ва гьелдасан байбихьула гӀараб миллат. ИсмагӀил аварагасда абула гӀарабазул эмен абун. Замзамалъул лъим гӀемер гьекъезе суннатаб буго. Гьеб гьекъолаго кинаб бугониги мурадалъе гьекъезеги суннатаб буго. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «Мау Замзама лима шуриба лагьу». МагӀна, Замзамалъул лъим сунде гьекъаниги гьелъие букӀине буго. Гьеб мехалъ унтарас, лъас вичӀо унтарас магъат лъугьине, цинги щиб мурадалъе гьав, гьеб амма ниятги гьабун гьекъезе лъикӀаб буго. Гьеб гьекъолаго къиблаялдехун вуссинеги ва гьеб цӀакъго чехь чӀезегӀан гьекъезеги суннатаб буго. Чехь чӀезегӀан гьекъезе суннатаб буго. Чанги гӀалимзаби ругилан буго, жодого мурадги рехсон, Замзамалъул лъим гьекъарал ва гьелъул баракаталъун Аллагьас гьел жодого мурадалде щвезарурал. Замзамалъул лъим гьекъолаго абизеги суннатаб буго: «Я, дир Аллагь, дихъе дур аварагасдасан щвана, Замзамалъул лъим сунде гьекъаниги гьелъие букӀине бугин», – абун. Я Аллагь, дица гьаб гьадин, я Аллагь, дица гьаб гьадинаб жоялъе гьекъолеб буго. Дуниялалда хурхараб яги ахираталда хурхараб бокьараб мурад рехсезе бегьула. Дуца гьеб дие гьелъие гьабе, Аллагь, абун. Гьединги абун, лъабго нухалъ гьекъела, щибаб нухалъ бисмиллагьги бахъун ва щибалда хадуб алхӀамдулиллагьги абун, щулияб игӀтикъадалда. РакӀ чӀезе букӀине щибин абун, Аллагьасе кӀудияб хьулгун. Цинги дуе мурад лъун бугеб жо тӀубазе бугин абунха. Ибну ГӀаббасица, жинда Аллагьас разилъаяв, Замзам гьекъолаго гьаб дугӀа гьабулеб букӀун буго: «Аллагьумма инни асъалука гӀилман нафигӀа ва ризкъан васигӀа ва шифаан мин кулли даъ». МагӀна: Я Аллагь, хӀакълъунго дица дуда гьарулеб буго мунфагӀат бугеб гӀилму ва гӀатӀидаб ризкъи ва кинабго унтиялдасан сахлъиги. Замзамалъул лъим гьекъон лъугӀараб мехалъ, бетӀералда, гьумералда ва кереналда тӀаде тӀезеги суннатаб буго ва гьеб кӀвараб гӀанасеб цадахъ босизеги рекъове щведал рокъор ругезе унтаразе гьекъезе кьезе букӀине. ГӀемерго тӀаде вуссун Замзамги гьекъон гьанже ина ХӀажарул Асвадалде. Гьелда хвер бахъила, убачал гьарила. Цинги гьелда гъодорлъун суждаги гьабила, гьелда нух щулеб куц батанани. БатичӀони гьелдехун кваранаб кверал лъабго нухалъ ишараги гьабун, гьелда убачги гьабун, тела цинги ина масжидалдаса къватӀиве. Гьедин ахиралда масжидалдаса къватӀиве унеб мехалъ, гьелде мугъ сверичӀого, нахъе-нахъе унайилан гьабиларо. Амма гьоркьо-гьоркьов гьелде валагьун гьелдасан ватӀалъун нахъе ине бокьулареб хӀисабалда ина. Маккаялдаса къватӀиве унеб мехалъ гьабулеб дугӀа. Макка, цинги гьабицар ролъу цоги магӀнаха, КагӀба ракӀалда щвезабила, нилъеца дугӀа, цинги талихӀалъ рокъой ин вугин абун рекӀелъе пикру бачӀине бегьиларо, цинги додигӀан хирияб Аллагьасул рукъги, цинги додин хирияб щинаб гӀалайгьиссалам аварагги букӀараб, цинги дов чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабиги радияллагьу гӀангьум букӀараб ракьги абун батӀи дуеги пикруги, цинги хиялги гьабун, гъо кигӀан хирияб бакӀ буго, ракӀал цӀидахъе нахъе ракӀалда щвезабун, гьанже тезе кколеб буго хайин абураб пикруялдаги вачӀун гьедин ина нахъе. РакӀги дубатун ине яхӀ бахъила, цинги гьанже рокъов цинги лъугӀанин ам вохуцухъули инаро, гьеб цинги лъикӀ букӀинаро. Маккаялдаса къватӀиве унеб мехалъ гьабулеб дугӀа. Маккаялдаса къватӀиве унеб мехалъ гьаб дугӀаги гьабила: Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду, ва гьува гӀала кулли шайин къадир. Айибун, гӀабидун, сажидуна ли Раббина хӀамидун. Садакъаллагьу вагӀдагьу ва насара гӀабдагьу ва гьазамал ахӀзаба вахӀдагьу. ДугӀа ва цебеги умукӀана лъеб магӀнаха. ЛъугӀана хӀежалда хурхарабщинаб, Маккаялдехун кинаб хӀажалъул цинги лъугӀана. Аварагасул хобалде зиярат гьабиялъул фаслу. Жинда салатгин салам лъеяв хирияв аварагасул хобалде зиярат гьаби суннатаб буго ва гьеб бищун хириял Аллагьасе гӀагарлъулел гӀамалаздасанги буго. Ибну ГӀумардасан, жинда Аллагь разилъаяв, бачӀараб хирияв аварагасул, жинда салат-салам лъеяв, хӀадис буго: «Ман зара къабри важабат лагьу шафагӀати». Дир магӀна щиб? Дир хобалде зиярат гьабун щив чи вугониги, гьев чиясе дир шафагӀат тӀалъана. Аварагасул, жинда салат-салам лъеяв, хобалде зиярат гьаби хӀажизабазе хасаб жоги гуро, гьеб хӀаж-гӀумраялда цадахъ гьечӀого, жибго бятӀа гьабизеги суннатаб буго. Хирияв аварагас жинда салат-салам лъеяв абун буго: «Ман жаани заиран, лам танзагӀгьу хӀажатун илла зиярати, кана хӀакъан гӀалайя ан акуна лагьу шафигӀан явмал къияма». Щиб магӀна щиб? Щив чи вугониги дихъе зиярат гьабун вачӀарав, дихъе зиярат гьаби гуреб батӀияб хӀажаталъ жив къватӀивеги вахъинчӀев, ТӀадегӀанав Аллагьасда хӀакълъун букӀина дун гьесие шафагӀатлъун вукӀине къиямасеб къоялъ. Цоги абун буго хирияв аварагас, жинда салат-салам лъеяв: «Ла тушадду ррихӀалу илла ила саласати масаджид, ал-Масжидил ХӀарам, вал Масжидил Акъса, ва масжиди гьаза». МагӀна, сапар бухьуларо лъабго масжидалде гурони, Масжидул ХӀарамалде ва Масжидул Акъсаялде ва дир гьаб масжидалде гурони сапар бухьунаро. Аварагасул салат-салам лъеяв хобалде зиярат гьаби хӀажизабазе хасго хирияб буго. Щайин абуни, рикӀкӀада улкабазцаги рачӀун, исламалъул рукну тӀубалайилан ругел, МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам, умматалъул гӀадамал, гьев аварагасул жинда саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хобалдеги щвечӀого нахъе ин кутакалда къабихӀаб, рекъечӀеб ва букӀунеблъи лъалеб жо буго. РекъечӀеб жо букӀунеблъи лъалеб жо буго. Хирияв аварагасдасан, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, бачӀунги буго: «Ман хӀажжа ва лам язурни, факъад жафани». МагӀна, щив чи вугониги жинца хӀаж гьабун ва дихъе зияраталде щвечӀев, гьев дидасан рикӀкӀалъарав чи вуго. Гьаб ва гьалъул магӀналда ругел хӀадисал Ибну Таймиятица ва гьесда нахърилълъараца мавзугӀиялъун гьарун руго. Амма Ал-Фадаилу Ал-Лагьнавияс МуватӀаалъул шархӀалъулъ ва гьев гурезги жеги имам СуютӀиясги абулеб буго, гьев гьелъулъ мекъи ккун вугилан. Имам Ибну Таймият абун, цинги чияс абулеб буго, гӀалимчи вукӀана, гьес абулеб буго, гьал хӀадисал мавзугӀиял, кьучӀал гьечӀин, аварагасдасан рачӀарал гьечӀин абун. Цогидал имамзабаз цӀалулел ругила, гьадин рачӀарал ругила аварагасдасан абун цинги. Гьаб хӀадис гӀемерал машгьурал гӀалимзабаз кьучӀел расул хӀадисалдасанги буго, аварагасул хобалде зиярат гьабиялъул бицунеб бакӀалда. Хирияв аварагасул жинда салат-салам лъеяв хобалда зиярат хӀежалда хадуб гьабуниги, гьеб цебе гьабуниги, яги хадубги цебеги гьабунани, батӀалъи гьечӀо. Мадиналъул нухалдасан хӀежалде вачӀунев чи хӀежалде кватӀиялде хӀинкъи гьечӀони, гӀодове виччан, аварагасде саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам зияратги гьабун, Маккаялде ина. Цинги хӀажги тӀубан, мунагьаздасанги ватӀалъун, гӀемерал машагьидалги рихьун, ракӀги тӀеренлъун, нахъвуссун вачӀунеб мехалъ, Мадиналда гӀагардасан унев чи яги Мадина къотӀ унев чи кин инев, хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хобалдеги щвечӀого, гьесиеги ва гьесул кӀиявго асхӀабасеги, аскӀор ругел Абу Бакрин ва ГӀумар, радияллагьу гӀангьума, ва БакъигӀалда рукӀун ругел аварагасул жинда салат-салам лъеял рукъалъул агьлуялъеги, гьезда киназего Аллагь салам лъеял, Аллагь релъаял аскӀовеги щун саламги тӀечӀого. Мадиналъул нухалдасан гьечӀого, батӀияб нухалдасан хӀежалде рачӀарал гӀадамазе суннатаб буго хӀажги гӀумраги тӀубазабун, хирияв аварагасда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хобалде ва Мадиналда ругел цогидалги бакӀазе зияратги гьабун, жудурго ватӀаналде тӀадруссун ине. Аварагасде, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, зияраталъе вачӀунев чиясе суннатлъулел жал. Хирияв аварагасул жинда салат-салам лъеяв хобалда зиярат гьабиялъул къасдалда Мадиналде вачӀунев чиясе суннатаб буго гьеб нухда гӀемераб салат битӀого вачӀине. Хасго Мадиналъул гъутӀбузда ва рукъзазда берчӀараб мехалъ гьеб цӀикӀкӀинабизе ва Аллагьасдасаги гьаризе жиндие зиярат къабул гьабеян ва гьелдасан жиндие мунфагӀатги гьабеян. Аварагасул жинда салат-салам лъеяв мажгиталде инегӀан цин суннатаб черх чури гьабила. Гьадин ниятги гьабун, дица ният гьабуна хирияв аварагасул хобалде зиярат гьабиялъе суннатаб черх чуризе, яги зияраталъе суннатаб черх чуризе абун таниги бегьула. Гьанже черхги чурун, бищун лъикӀаб бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, берцинаб махӀалги гьарун, мажгиталде къасд гьабила. Мажгиталде жаниве лъугьараб мехалъ, равзаялде къасд гьабила ва гьениб гӀатӀилъиги ресги минбаралъул хьибилалда тахӀияталъул кӀиго ракагӀаталъул какги бан, ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабила гьаб нигӀмат жиндиего кьуралъухъ. ГӀатӀилъиги ресги батани, аб рагӀи бочӀуманасухъа, гӀатӀилъиги ресги батанани, минбаралъул хьибилалда суннатал тахӀияталъул кӀиго ракагӀаталъул какги бан, ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабила ва гьаб нигӀмат жиндиего кьуралъухъ. Равза ккола аварагасул минбаралдаги, гьесул хобалдаги гьоркьоб бугеб бакӀ. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «Ма байна къабри ва минбари равдатун мин риядил жанна». МагӀна, дир хобалдаги ва дир минбаралдаги гьоркьоб бугеб бакӀ алжаналъул ахазасан буго. Доб равзаил авларашха цинги доб как балел гӀемерал чагӀи рукӀун бакӀ буго, доб бигьаго бичӀчӀаго щвел бакӀ гуро. Цинги кутакалда яхӀ бахъун дубе ине лъикӀаб бакӀ буго доб, алжаналъул ахин арбакӀалде ине кигӀан цӀакъ хабунареб. Аварагасул жинда Аллагьасул салат-салам лъел минбаралдаги ва сухобалдаги гьоркьоб 53 натӀги цо рокьоги бугилан буго МажмугӀалда, цо натӀги ккола 48 сантиметр. Равзаялдехун нух бахъизе кӀолеб хӀал батичӀони, гьеб балда гӀемер чи вукӀунаха. Басрияб машидалда жанивехун ккезе гӀамалги гьабун, гьениб тахӀиятги бала, гьенибги халкъ гӀемер букӀун щолареб хӀал бугони, машидалъул бокьараб бакӀалда тахӀият баниги бегьула. Фаризаяб какалъул заман бугони, жамагӀаталда бажарун равзаялда гьеб какги бан, гьелда хадуб къасд гьабила Аллагьас, аварагасул жинда салат-салам лъел хобалде ва гьесдеги, гьесул кӀиего асхӀабасдеги жинда Аллагьас зиярат гьабизе ва гьезие саламги кьезе, радияллагьу гӀангьума. Жинда Аллагьасул салат-салам лъев хирияв аварагас абун буго: «Ма мин ахӀадин юсаллиму гӀалайя, илла раддаллагьу гӀалайя рухӀи, хӀатта арудда гӀалайгьи ссалам». МагӀна, цониги чи вукӀунаро дие салам кьурав, Аллагьас гьесие гӀоло дида рухӀ нахъ буссинабун гурони, тӀадбуссинабунха гурони, дица гьесул салам буссинабизе. Цинги вачӀун аварагасул саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хобалъул бетӀералда данде витӀун, хобалдехунги вуссун вахъун чӀела. Хобалда аскӀове къазе рес бугони, гьелдаса ункъго натӀалъ рикӀкӀад вукӀуледухъ вахъун чӀела. Гьаб заманаялъ бугеб гӀадин каваби ругони, каву тун къватӀивехун чӀун, хирияб хобалъул рахъалдехун гӀодовехунги валагьун, бетӀерги къулизабун, гьайбаталда ва адаб-хӀурматалда, хӀажат гьечӀеб дунявияб жоялдехун машгъуллъиялдасан ракӀги батӀа гьабун, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв гӀемер гьаракь бохичӀого, хирияв аварагасде салам кьела. Цинги цо натӀалъ кваранаб рахъалдехунго къан, Абу Бакр асхӀабасе радияллагьу гӀангьу салам кьела. Абу Бакр асхӀабасул бетӀер аварагасул гъажи бетӀералда дандехун буго. Цинги гьенисан цоги батӀалъги къадаралъ кваранисан къала ва ГӀумар асхӀабасе радияллагьу гӀангьу салам кьела. ГӀумар асхӀабасул бетӀер Абу Бакр асхӀабасул гъажи бетӀералда дандехун буго. Гьадин къиблаялда русулъ гьадинлъун, гьадин аварагасул русулъун цо дагьа гъоркьан, гъажалда бетӀерги Абу Бакр асхӀаб, гъусаца дагьа гъоркьан нахъегӀан ГӀумар радияллагьу гӀангьума, гьел кӀиего асхӀабзабилъунуха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул аварагасда аскӀоб. Гьезие салам кьеялъе бищунго къокъаб къагӀида ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица кьолеб букӀараб куцалъ букӀина. Ибн ГӀумар, жинда разилъаяв ГӀумар асхӀабасул васха, сапаралдаса вачӀинщинахъе масжидалда жанив лъугьунаанила, цинги аварагасул хобалда аскӀове ун абулаанила: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь! Ассаламу гӀалайка, я Аба Бакр! Ассаламу гӀалайка, я Абатагь!» Ай, я дир эмен абун. Гьеб буго бищун къокъаб къагӀидаха. Аварагасе жинда Аллагьас салат-салам лъеяв, салам кьеялъул камилаб бищун къокъаб букӀина гьадин абуни: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь. Ассаламу гӀалайка, я Набияллагь. Ассаламу гӀалайка, я ХӀабибаллагь». Зиярат гьабиялъул камилаб къагӀида. Гьелъул бищунго камилаб къагӀидаги буго, аварагасул, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв, хабалдаги вуссун чӀезе санагӀат бугеб зиярат гьабулеб бакӀ гӀадамазде квалквал гьечӀеб бакӀалдаги чӀун абизе, гӀадамал дагьаб заман данде кканани гьадин абизе: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь! Ассаламу гӀалайка, я Набияллагь! Ассаламу гӀалайка, я ХӀабибаллагь! Ассаламу гӀалайка, я хираталлагь! Ассаламу гӀалайка, я Саййидал мурсалин ва хатаман набийин! Ассаламу гӀалайка, я хайрал халаикъи ажмагӀин! Ассаламу гӀалайка ва гӀала алика ва агьли байтика ва азважика ва асхӀабика ажмагӀин! Ассаламу гӀалайка ва гӀала саирин набийин ва жамигӀи гӀибадиллагьи ссалихӀин! Жазакаллагьу, я Расулаллагь, гӀанна афдала ма жаза набийян ва расулан гӀан умматигь! Ва салла гӀалайка куллама закарака закирун, ва гъафала гӀан зикрика гъафил, афдала ва акмала ма салла гӀала ахӀадин минал халкъи ажмагӀин. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, ва ашгьаду аннака гӀабдугьу ва расулугьу ва хиратугьу мин халкъигь, ва ашгьаду аннака расулуллагьи хӀакъан, баллагътар рисала, ва аддайтал амана, ва насахӀтал умма, ва кашафтал гъумма, ва жалавтаз зулма, ва жагьадта филлагьи хӀакъа жигьадигь. اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. МагӀна: Аллагьасул салам лъеги дуда, я Бичасул Расул. Аллагьасул салам лъеги дуда, я Аллагьасул авараг. Аллагьасул салам лъеги дуда, я Аллагьасул вокьулев. Аллагьасул салам лъеги дуда, я Аллагьас тӀаса вищарав. Аллагьасул салам лъеги дуда, я мурсалиназул хан ва аварагзабазул ахирисев. Аллагьасул салам лъеги дуда, я киналго халкъазул бищунго лъикӀав. Аллагьасул салам лъеги дуда ва дур агьлуялда, ва дур рукъалъул агьлуялда, ва дур руччабаздаги, ва дур асхӀабзабаздаги киназдаго. Аллагьасул салам лъеги дуда ва нахъидал аварагзабазда ва киналго Аллагьасул лъикӀал лагъзада. Аллагьас дуе нижедасан жаза гьабеги, цониги аварагасе ва расуласе жиндирго умматаласан гьес гьабураб жазааласан лъикӀаб, умматаласан гьабураб жазааласан лъикӀаб тӀокӀаб жаза гьабиялъ. Ва гьес дуе жаза гьабиялъ абулеб нилъее Аллагь гӀалайгьиссалам аварагасдасан, аварагасдасан Аллагьасул калима, Аллагьасул цин шаргӀ нилъее щвезабиялъухъ данде шукру, данде, гъоза данде гьабулелъун бугеб жаза Аллагьас гьабеги дуе бищун тӀокӀабин абулебха. Гьес гьабураб жазаалда лъикӀаб тӀокӀаб жаза гьабиялъ. Ва гьес дуда салатги саламги лъеги, рехсолес мун рехсолевгӀан заманаялъ, ва мун рехселасан гъафулав чи гъафуллъун хутӀарагӀан заманаялъ. Кинабниги халкъалда жанисан цонигиясда лъураласан тӀокӀабги камилабги. Дица нугӀлъи гьабула хӀакъалдалъун жиндие лагълъи гьабизе тӀалъулев жо цо Аллагь гурони гьечӀилан. ТӀалъулев цо Аллагь гурони гьечӀилан. Жив цохӀо вугеб хӀалалъ, жиндие цониги гӀахьалчиги гьечӀеб хӀалалъ. Гьединго дица нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго мун, Бичасул авараг, гьесул лагъги ва гьесул расулги вугилан, ва гьес жиндирго халкъалда жанисан тӀаса вищаравги вугилан. Гьединго дица нугӀлъи гьабула, мун унго-унгоун Аллагьасул расул вугилан. Дуца халкъалъе дин щвезабуна, дуца дудего гьабураб аманат тӀубана, ва дуца умматалъе насихӀат гьабуна. Дуца ургъиги къварилъиги борхана, ва дуца бецӀлъи нахъе инабун канлъи кьуна. Дуца Аллагьасе гӀоло жигьадги гьабуна, унго-унгояб жигьад гьабиялъ. Я Аллагь, дуца гьесие василатги фазилатги кье, ва дуца гьев вахъизеги гьаве беццараб макъамалда, дуцаго гьесие къотӀи гьабураб. Беццараб макъам кколаха къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулеб бакӀалда даража. Гьеб шафагӀаталъул даражалда дуца вахъинаве, ТӀадегӀан Аллагьас гьабизе гъосие къотӀи гьабун бугебха. Я Аллагь, дуца салатги саламги лъе МухӀаммадида, дурго лагъасда ва дурго расуласда, уммияв, ай цӀализе хъвазе лъаларев аварагасда, ва МухӀаммадил агьлуялдаги лъе, гьесул руччабаздаги ва гьесул зуррияталдаги, дуца салатги саламги лъурав гӀадин Ибрагьим аварагасда ва Ибрагьим аварагасул агьлуялда. Дуца баракатги лъе, БетӀергьан, МухӀаммад аварагасда ва МухӀаммад аварагасул агьлуялда, дуца баракат лъурав гӀадин Ибрагьим аварагасда ва Ибрагьим аварагасул агьлуялдаги, хӀакълъунго мун кинабго рецц дуе бугев ТӀадегӀанав вуго. Абу Бакр асхӀабасе жинда Аллагь разилъаяв салам гьадин кьела: «Ассаламу гӀалайка, я Аба Бакр, сафийя Расулиллагь ва сания, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва саниягьу фил гъар, жазакаллагьу гӀан уммати Расулиллагьи хайра». МагӀна: Аллагьас салам лъеги дуда, я Абу Бакр. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагасул тӀаса вищарав, аварагас кинас тӀаса вищаравха, ва ракӀбацӀцӀадав гьудул, ва гьевгун кӀиабилелъун нахъуялда вукӀарав, кӀиабилелъун цого кӀиабилев авугха. Аллагьас дуе жаза гьабеги, аварагасул умматалдасан лъикӀаб жаза гьабиялъ. ГӀумар асхӀабасе жинда Аллагь разилъаяв салам кьела гьадин: «Ассаламу гӀалайка, я ГӀумар, аллази агӀаззаллагьу бигьил ислам, жазакаллагьу гӀан уммати набиййигьи, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хайра». МагӀна: Аллагьас салам лъеги дуда, я ГӀумар, жиндалъун Аллагьас ислам тӀадегӀан гьабурав. Аллагьас дуе жаза гьабеги, аварагасул умматалдасан лъикӀаб жаза гьабиялъ. Лъица бугониги жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасда битӀараб салам бугони, гьадин абила: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь, пуланасул вас пуланасасан», абун, гьесул цӀаги рехсон. ЦӀарал ракӀалда гьечӀел гӀемерал салам битӀун батани, абила: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь, дихъе дуде салам битӀаразул рахъалъан». Хирияв аварагасда, жинда салат-салам лъеяв, хадуб, гьесул кӀиявго асхӀабасе саламги кьун лъугӀараб мехалъ, гӀадамал дагь заман бугонани, нахъеги вуссун, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хобалдехунги вачӀун, дагь тӀавуссун вачӀун, гьелдехунги вуссун вахъун чӀела. Ва хирияв аварагги гьоркьов ккун, Аллагьасде жиндирго дугӀа гьабила ва Аллагьасда гьев хирияв аварагасул шафагӀатги гьарила. Я Аллагь, дица дуда гьав хирияв аварагасул хӀакъалъулъ гьарулеб буго, дуца дир мунагьал чуре ва гьав аварагасе гӀоло мун дидаса тӀаса лъугьа, дие гьесул шафагӀатги насиб гьабе абун. Цинги Аллагьасда жиндирго дуниялалъулги ахираталъулги хӀажатги гьарун дугӀа гьабила. Гьадин хъвалеб буго шафигӀиязул жидеца мугъчӀвай бугел гӀемерал тӀахьазда. Цинги цо рахъалдеги къан, аварагасдехун салат-салам лъеяв мугъ буссун букӀинаредухъ, къиблаялдехунги вуссун, жиндирго ва жиндирго гӀагарал божаразе ва кинабго бусурбабазе дугӀа гьабила. Гьедин бицухъе нахъе вуссинеги, хобалда дандехун чӀезеги санагӀат батичӀони, санагӀат бугеб бакӀалде вахъун чӀун, къиблаялдехун вуссун дугӀа гьабила гьелда хадуб. Хирияб хобалде аскӀове риччалеб заман бачӀани, ункъго нахъегӀанасеб къадаралъ нахъегӀанги къан чӀела ва гьелдасанги нахъегӀан къарабгӀан хириябги буго. Хобалда аскӀове риччалеб заман бачӀанани, Цо-цо жагьилзабаз гьарулеб хоб тӀадегӀан гьабун, гьалда хвелал рахъи гӀадаб, гьелда обачал гьари гӀадаб, яги хобалда сверухъ тӀаваф гьаби гӀадаб, мункарал бидгӀабаздасанги цӀунила. Гьединал бидгӀабаздасан аварагасул гуреб вали-шайхасул хобалде зиярат гьабулеб мехалъги цӀунизе тӀалъула. Мадиналда гӀумру гьабурал гӀадамазе имам Маликица карагьаталъун рикӀкӀун буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам масжидалда рачӀун къватӀире унебщинахъе аварагасул хобалде цее рахъун чӀезе. Мадиналдасан къватӀире сафаралде инехъин ругеб мехалъги, сафаралдаса руссун рачӀараб мехалъги гурони. ГӀемер хьвадун адаб тидал хъизабиланха. Мадиналда вугеб заманаялъ гьаризе хириял гӀамалал. РикӀкӀадасан рачӀарал гӀадамазе ва хӀажизабазе хирияб буго Мадиналда вугегӀан заманаялъ бажарараб кӀалалги кквезе ва аварагасул жинда салат-салам лъеяв масжидалда жаниб, хасго Равзаялда, гьениб щвечӀунани басрияб масжидалда, доб цӀиябги басриябги лъалахъал ахъизе доб гьадаб аварагасул доб Равза бугеб, досулъеги зиярат бугеб, доб рахъ буха басрияб масжид. Гьеб бакӀалда жаниго, хасго Равзаялда гьениб щвечӀони басрияб масжидалда жаниб щуябго какал жамагӀаталда разе тӀалаб гьабизе. Ва аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ва кӀиего асхӀабасде жидер аварагасдал зияратал гӀемер гьаризе. Масжидалда жанив лъугьунеб мехалъ, кваранаб хӀетӀалъун лъугьина ва гьенив жанив лъугьараб мехалъ, игӀтикафалъе ният гьабизеги кӀочинаро, гьелъул кири щвезе букӀине. БакъигӀалда лъухабалазе зиярат гьаби. Хирияв аварагасде ва гьесул кӀиего асхӀабасде зиярат гьабун хадуб, БакъигӀалъул хабалазе зиярат гьабила. БакъигӀалде зиярат щибаб къоялъ ва хасго рузман къоялъ гьабизе суннатаб буго. Гьебги кидаго цин жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасухъе зияратги гьабун, гьелда хадуб гьабизе лъикӀаб буго. БакъигӀалда зиярат гьабулел мехалъ гьадин абила: «السلام عليك دار قوم مؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد، اللهم اغفر لنا ولهم». МагӀна: Аллагьасул салат-салам лъеги нужеда, я муъминал гӀадамал руссараб рукъ, нижги, иншааллагь, нужеда хадур гъезесел руго. Я Аллагь, дуца мунагьал чуре БакъигӀалъул агьлуялъул, я Аллагь, дуца мунагьал чуре нижерги гьезулги. БакъигӀалде зиярат гьабулеб мехалъ, цӀарал ккун салам кьезе хирияб буго гьенир рукъун ругел аварагасул рукъалъул агьлуялъе ва кӀуди-кӀудиял хириял асхӀабзабазе. Авараг чӀаго вугеб заманалда ва гьесда хадуги хварал гӀемерал асхӀабзаби жидеда Аллагьас ризиял рукъараб бакӀ буго БакъигӀ. Имам Маликица абун буго, 1000 гӀанасев асхӀаб хванила Мадиналда абун. БакъигӀалда рукъун ругел гӀадамазул бищун хирияв ГӀусман радияллагьу гӀангьу вуго. БакъигӀалда жанир ратӀа рахъизе лъалел хобал цӀакъго дагьал хутӀун руго. РатӀа рахъизе лъалел хобалазда аскӀове ун зиярат гьабизеги беццараб буго. Хобалазда аскӀове ун зиярат гьабулев чиясе жинда Аллагь разилъаяв ГӀаффанил вас ГӀусман асхӀабасул хобалдасан байбихьизеги хирияб буго. Цинги жинда Аллагь разилъаяв ГӀаббасил хобалде гьабила. БакъигӀалда рукъун ругел жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул рукъалъул агьлуялъул расул руго. Цинги жидер Аллагь разилъаял, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул вас Ибрагьим ва гьесул яц Рукъия, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагасул яс ФатӀима ва гьесул вас ХӀасан ва гьесулго вацасул вас Зайнул ГӀабидин, ХӀусейнил васха, ва гьесул вас МухӀаммадул Бакъир ва гьесул вас ЖагӀфарус Садикъ. ХӀусейн асхӀабасул бетӀерги бугин абулеб буго жиндирго эбелалда ФатӀиматида аскӀоб букъун. Гьенир рукъун руго цоги жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул киналго руччаби, Хадижатул Кубра, Маймуна, Хадижа, Маймунат хутӀизегӀан. Жидеда дол Маккалда гьечӀищха? Ци Хадижат Маккалда гьечӀищха? Жидеда киназул Аллагь разилъаял. Хадижатил хоб Маккалда буго, Масжидул ХӀарамалдасан гӀемер рикӀкӀад гьечӀеб МугӀалла абулеб бакӀалда, киназдаго лъалеб. Маймунат Сариф абулеб ТангӀималъул рахъалда Маккалда гӀагарда бугеб бакӀалда юкъун йиго. Цоги БакъигӀалда вукъун вуго ГӀусман ибну МазгӀун, ГӀали асхӀабасул, цоги ГӀусман ибну АсгӀаб абулев асхӀабиявха, ГӀали асхӀабасул эбел Асадил яс ФатӀима, ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавф, СагӀд ибну Аби Ваккъас, ГӀабдуллагь ибну МасгӀуд, АсгӀад ибну Зурара, Аби СагӀид ал-Худри, Анасил вас имам Малик ва гьел гурелги. Аллагь разилъаги гьел киназдаго. Гьал киналго рехсаразе ва гьезие цӀарал ккун салам кьезе лъикӀаб буго. Цоги Дагъистаналъул ракьалдасан рачӀаразе рекъараб буго Дагъистаналъулги Чачан ракьалъулги имам Шамилие салам кьезеги, гьесулги хоб БакъигӀалда буго. والحمد لله رب العالمين.